Kuamah tek i phone, i pangkhawk koih photin maw, phone na na en ken maw, phone en leng i feeling tuamtuam a puat tungin ah phone a diakdiakin a phone en ken hi maw, khangnote thu gen limtak na na ngai un cih. A diakin ah tu laitak pen khangnote adingin ah i zaktam, i zaktam in ah Pasian kua hiam cih pen ei Pasian hihna zong kikhahsuah tuan lo in ah mi gen teng tawh kimix gawp e. Kigawm gawp. Tua hi ciangah tuni-in ah a diakdiakin ah Kolose khua a kicite zong maw, tua a diakdiakin ah tua hangin ah amau zong na buai mahmah ngei. Kolose maw. Kolose khua a kici pen, Kolose pawlpi a kici pen tua dan ah na buai mahmah ngei in ah, tua panin ah a diakdiakin ah hih Kolose Lai Siangtho sungah tuni-a tawmkhat i et ding pen Kolose sung mate tawmkhat. A diakin ah i bulphuh ding pen Kolose a lian 1, a neu 15 pan 20 kikal tawmkhat kikum leng ut in ah. Hih thu a diakin ah koi danin ah hong piang hiam cih i et ciangin ah, hih Kolose ciangin ah, a diakdiakin ah a vekpi i et kim ciangin ah hih Kolose Lai Siangtho in ah Jesu kua hiam? Jesu pen ama hihna taktak mah tawh limtaka a na gen, na na gen cian ahi ve. Amah pen a piancil in a om khin maw ci ahi zongin ah, ama sungah bangteng om a cih khawng pen hih Kolose limtaka na na gen sitset in ah, AD 62 kim Paul a ki, Paul in ah thong sung pana a na at dinga ki-um mawh maw. In ah hih Kolose khuate pen ei Asia gam lam, Asia Minor a kici, tua nitumna lam mah tawh Laodicea a kici lam ah a om ahi ve. Tua in ah Efesa Lai Siangtho sungah i et ciangin ah hih Kolose le Efesa a kici pen a kibang. A deihna a paizia pen a luanzia kibang mahmah ci. Bang hang hiam cih leh a at hun zong Paul in ah kinai mahmah ding ci ve Lai Siangtho. Tua hi ciangah Efesa khua panin ah hih Kolose khua a kici pen tai, Lai Siangtho siamten a na et ciang un ah taiza khawng kigamla ding ci. Taiza khawng ci leng ei kiang pan bang a hih Georgia gam sung teng mah hi lel lai ve maw, in ah a kinai dan ci ni, in ah state dang zong hi veva khol lo in ah taiza kim khawng kigamla ding hi ci-in ah tua bang a na na gen uh. In ah hih Kolose khua ah pawlpi zong a na kipan ahi, biakpiakna a na kipan pen mi khat na na om in tua pa na pawlpi khawng a buai, khangnote mite upna khawng khatvei leh Judahte i ngeina a upna mate tua khawng buai kei in ah, tua khit takte thu um lo milim biate a khawng kaikhawm un ah hell zau gawp uh in ah Jesu pen ama hihna taktaka Kolose ten ah sang nawn mel lo, um lo. Ahi zong Jesu pen Pasian hi cih pen amau limtaka sang napi in Jesu hihna taktak pen peng ta, dau ta. Tun zong hih i gam khawng a maw hih tengah om om leng i tate a omdan khawng uh en leng nu le pa itna khawng pan tampi dau ta uh, tate Pasian itna zong tampi thei napi un ah dau uh ahi ve, dau mahmah ta uh. Tampi tak i theih loh ah i tate maw dau peuhmah. I ummawh loh ding pipi tampi tak amau lam na na pial khin ta ahi ve. Tua hi ciangah a diakdiakin ah tunin vekpi ah a neu a lian i vekpi ah i et dingin ah Jesu kua hiam? Jesu pen bang hiam? Jesu pen koikoi ah na om zongin ah nang bang danin ah um in sang ding na hiam cih pen a thakin ah tua kikum nuam hi hang. Epaphras a kici Pasian nasem khat na na om in ah, tua pan ah hih Kolose pawlpi a buai kei ciangah Paul kiangah, Paul pen hih Kolosete a dingin ah lai a at hangin ci. Hih Kolosete a dingin ah lai a at hangin ah hih Kolose pen Paul at ahi ve. Amah pen Kolose khua tung ngei lo ci ahi ve. Tung ngei lo in ah Efesa ciang khawng gentehna in ah Paul i a tun ngei lo hanga mission, a mission khat in tua tengah pawlpi a piang ahi ve. Gentehna bang ei pawlpi bang pen tuna Dallas khawng tung ngei lo maw tawh. In ah kei a kipat Legu khawng zong a pawlpi kipan ni ei ci a va tung hi lo in ah. Ahi zong a ei i sum le pai tawh i sepna, tua khit takte Paul bang pen ama lai khawng khak thu khawng gen in ah, tua khit takte phone khawng set, tua lai amau phone bang ai tam thei khang mah tua Cina zong om lo diam maw. Lai a lai kikhak mah hi tua. Amau lai a lai kikhak zong pen tua laidalte om lo. Hih laidalte nai lo in ah savun laidal e. Savun in ah Paul bang Lai Siangtho at ciangah tua savun tungah at in tua pen zial ahi ve, a zial a kepkep uh ahi ve. In ah lai gentehna bangin ah mai khat bekbek zong pen zial deda khat a om ahi ve. Tua Thuciam Lui sunga thukham 10, thuciam 10 a kicite khawng mang pen tua a masa suang ahi ve maw, Lai Siangtho ki-at masakna pen suang pek ahi ve. Tua khit takte savun hi in ah, tua banga gam khantohna ha, mi khantohna dana a om toto in, tuate en ah tun Lai Siangtho bang pen a neu theithei maw tawh, neu cikcik a i hih pen mi i pilna siamna dungzui a kihih bek hi in ah, computer siamte in ah a na kankan uh te computer masa pen bang pen inch a pha ci zen hi. Inah a mek nop ciang vua pai kia in kah lei khawng zong hih mai ve mate, kah to a mek hih tua kai ve. Ei bel tuna tua hi nawn lo, hih sungah na khempeuh om ziauziau mate ci bang. Mihing a khantoh dana tua hinah Paulu inah tua a thong a kiatna panin, a thong a kiatna paninah zial vilvel inah Kolose, Pasian nasem ahi hih Epafras a kici panah Paulu kiang dong zel, tua daninah om gawp ta hi, i mi i sa, tua ka mi ka sate uh ko khuate a cih cianginah Paulu in Jesu kua hiam? Jesu pen a kicing taktak, Pasian taktak, na khempeuh a bawlpa, ama sungah na khempeuh kimin sihna zopa, amah kua hiam ci-inah Paulu inah limtaka hih Kolose laikhak sungah limtaka hilhcianin a na khakna thu ahi ve. Inah a diakinah bang gen nuam hiam cih leh hih tengah Paulu in bang beng bulphuh hiam cih leh hih tengah a tominah Lai Siangtho a meihset pak hi hanginah Jesu Khrist a bulpi ahihna, Jesu pen a bulpi mate, a kipatna ahihna, tua khit takteh limtakinah tua pen thuneu ahih lohna limtakinah aman hilhcianinah, tua khit takteh Judahte ngeina le milim biate maw, thungaihsut kia maw, milim biate na a thungaihsut teng uh, a biakna ngei teng uh te kigawm nianuah tua teng pen a hilhcianna, tua pen Pasian thu le ngeina khawng. Tun zong i ta i naute na gentehna banginah tua i ngeina, i pau, i bangci khawng i nak ultungsak luat le Pasian thu tawh hong gawmgawp ding uh ahi. Tua pen lauhuai mahmah. Pawlkhatte na gentehna banginah hua ngeina pawi khat pai pen biakinn pai dan khawngah a kituat gawp ta a, a helzau a ngeina dan khat. Biakinn khawng pai le zong tua ngeina pawi sim dana om inah Pasian zahtakna uh le a ut uh le phone thai, a ut uh le phone en cih khawng om ziahziahna pen a taktaka hih ngeina ultungsak luatna, i hihna khat peuhpeuh mah tawh Pasian thu tawh i siansak sitset loh maninah khat veivei pen biakinn khawng zong biakinn dana a na muh lohna. Tua pen i tate tungah gengen ni i cihcih mah banginah Kolosete zong tua dana buai cihtak na buai in tua teng pen a thuhilh a hilhcianna ahi ve. Inah tua khit takteh, a diakdiakin a thupi mahmah a bel a man thulet bulpi Khristian nuntakna ah tuate limtaka gen ahi ve Kolose sungah. Tuate a nihna bang gen lai hiam cih leh nisiminah gamtat zia ding limtaka gen hi Kolose sung limtak sim leng. Hun pia lengah, pongmanin a sim ngiatngiat hi leng ni nga sawt ding hi ci limtakinah i ci sim zatzat hi lo ding e. Inah pai ngiatngiat dinginah ni nga, a lian pen tam om het loinah tua pen ni nga bang limtakinah sim sitset huai hi kici maw hi Kolose pen. Inah a Lai Siangtho pen hih tengah a diakinah, a lian tam het lo napi ni nga bang limtakinah, hun piak kul hi cinah, a lian li dong bek a om hanginah tua banginah Lai Siangtho siamte limtakinah gentehna bang, kan kawikawi dingin tua bang hileh ni nga bang a sawt thei hi kici mah tawh. Tua hi teh tuni na guai bang bang ahi zonginah, a thupi gen deuh Paulu inah Khrist sungah Khrist i kicinna mah tawh a kibulphuh zawk nading cih leh a diakinah Khazih Jesu Pasian pianzia khempeuh ama hihna, ama bukimna le a neihna maw, kiteltakin tua Jesu pen a bukim ahihna kiteltakinah Paulu inah a na pulakna, a na hilhcianna lai hi ci zong a thakinah gen phapha nuam hi hang. Inah Lai Siangtho sungah a peng a kici dena a peng twin maw, a peng a kici pen Kolose le Efesa pen a peng a kici phial, a thupaizia kibang mahmah hi cinah Lai Siangtho sungah a peng cinah, a kiciamteh hel hi Kolose le Efesa pen. Tua pen limtakinah tua thakinah, i thu masa a gen nuam hang e guai. Tuninah a thakinah, i numei note zong ka piak zel inah zan nitak a diakdiakinah media te, thupi inah ken en kik inah tawmkhat a media lam lem mahmah ahi zonginah i song lam i drum pen na na suak a tua a pongman ging ding pen na na suak lo leuleu cih bangin khat lim le leitung pen a kicing thei mahmah lo mah tawh. Zan pen media hi khong nong khel dan khong zong nuam. Tua khit takteh kei bang live, ka gei-ah ken, a mai-ah ka om nak le ka gei-ah, a tua pen hun sa koih kai ve tua hang a na channel khel. Te dak mang ka pai cianga ken gentehna kikhop sung bel ken thei kei inah ka hi ciam nak le ka gei-ah koih kai cianga khat veve a media ten bang a channel a na khek loh te mu kai cia message na khak in channel na khek zel sam vu guai cih khong. Amau mimal a message khak zel kai ve. A tua nangawn, khat veve kimangilh thei lai maw. Zan bang pen media bang kei bang thupi sa peuhmah. Inah zong kician maw, kician inah i vaite zong hong hi siset nek le dawn a kipat. Nu Lun le Nu Niangpi le khat le nih man tawh a hun a huhte zong lungdam hang e. Inah a bei teng pen pawlpi in zan a i sum ton teng, zan a sumpi ngah pen 165 khong in tua a cing lo teng Nu Lun kiang na la vet in la cin la Pa Dalpi kiang den ciang hun a kan in cin a tua teng. Zan bang nek le dawn khawng zong mate kicing mahmah in ah, hun le vai hong pia in ah, Nu Lun te zong mate hong huansak tangtang cih bang zong nakpi tak lungdam hang e. Kilo velvel a, ken bangbang ahi zongin ah, ko a si hi mai nung a ci khawng hi om le 300 tung khol kei maw, 300 tung lo deuh ci, Nu Lun in ah. Tua ciang a, tua le tuni bang Man Bawi te innkuan na siam a tawh guai. Na siam a masa mang pei to cheucheu in ah hong din lian pen kei mang saihsa lua. Man Bawi pen a din nak le pulpit tung mah a nuai hua pawl na en en leu cin a kah toh mah pen lu pei phot zen a. Tua pen sam khawng hihsak siset di cih dan in ah. Tu zing in ah Nu Kim in ah, hiah, ka nu Man Bawi te tawh ka innkuan uh langsa nuam ung ei a cih ciang a thupi sa lua e ken bang maw in ah. Zomzom ding tua dan a, ko innkuan langsa nung ei cih khawng he guai, i vekpi a kituh ngeingai ding e. Tua hi lo in ah hong kiseh zel ci lau cih dan khawng hi lo ding, hong kipia le bel nuam ai ve maw. Ken teci pang nuam ing ei cih khawng ken Pasian min phatna. Tua ciang a nupi bang bel lem mahmah mate, ama lem dan a om lian in ah. Ama lem dan loh pen a man zong thei cia maih tawi lo ziau e. Zan lam a interview i bawl le maih hong tawi ahih ciang a, hong pau le a aw hong ngaih in suak kelkal ahih ciang a, kizahpih ahih tam bai ciang a nuih cih tak a hong nui kei in ah. Tuni bel siam sa ing in ah maih a piak pen tawi lo in lawmnu suak taktak a ama talent a lam ziau in maw. In ah, ci bang. Lungdam le guai, tuni in ah a bukim Jesu Khrist cih pen tuni in ah a thakin ah i thulu ding hisak ni. Kolose a lian 1 panin ah, a lian 1 a neu 15 panin ah 20. Sim ngeingai ni, a vekpi in a banbanin hong hi om aw, na nuam in ah Lai Siangtho sim ni a guai. I vekpi in hih sim ni in, hih sung panin ah thulu hong lakhia ing e, Jesu bukimna, Jesu kicinna cih a vekpi in ah. Khangnote a dingin ah, Khai Bawi te phuai bang zong lai na en leu cin Manglai tawh no a ding a hong ki, tua a thulu lian maw, a ulai hong suak dingin ah ken ei pau a limtaka hong gen ding hi nge. Na na en tangtang le uh cin. Tuna i tanote, Dalsen te pawl a kipan Lai Siangtho bang hong sim nuam mah tawh in ah khat le nih. Tua ciangah no le no ngiat a thu zong ngen a, Kha Siangtho lam makaihna na hih kei uh leh, tua na Lai Siangtho simna uh pen kitelkhialhna om thei, nuangna om thei, khat le khat no pen a sia zaw deuh zong om lo, a level kibang na hih ciang uh a, tua pen khat le khat khawng mah tawh kimawhsak thei. Tua ciangah Pasian kammal pen no pen biakinn ahi zongin ah, ai vek ngai ngiat ding, ngai tangtang ding. Tuna a diakin ah khangnote bang kong hanthot nop pen no pen nu le pan zong hong etteh dih ta. I tate Pasian thu lawm mahmah ta, i takte a omdan khawng siam ta uh hiam ci-a amau hong etteh dih ta ahi ve. Tua ciangah, no pen hong kilamen mahmah maw. Tua ciangah no pen hong hanciam to ding. Nidang ciangah Lai Siangtho sang khawng bang na kah nop uh leh kah lel ding e. A Pasian na semin pastor sem ning cih zong hi tuan lo, Pasian kammal pen lunggulh ngiat ding. Ahi ciang khat theih sawm ding, mate nuntakpih ding. Hih gam Tuiphumte bang deacon ci uh na, upa ahih nak leh neu muh kei vo maw. Lawmte, Lai Siangtho buaih neu khat khawng a ngah. Ordination khawng, upa khawng pen ei mite bang ordination khawng i um zo kei a hi ven. Tuiphumte maw, a upate uh ordination khawng Reverend pipi hi ei. Mi tua banga upa om cianga pawlpi sunga tampi picing e maw. Tua cianga mi tunga tua banga a thakin ah a hanciam ahi dingin ah khangnote zong a thakin ah numei pasalte maw a thakin ah hong hanthawn phapha nuam ing e leh. I vekin sim ni le guai, i vekpi in sim khawm ngiat ni maw, hih pen damdam in ah 15 pan 20 dong sim ni in. No zong i sim kawmin na na lak khiatkhiat uh zong na na omsak ding e maw. In ah Jesu kua hiam cin Paul in a limtaka a hilhcianna hi. I vekpi in sim khawm ni le damdam in, khat, nih, thum. Khrih pen a kimu thei lo Pasian lim hi a, a kipiangsak khempeuh lakah tapa upa pen ahi hi. Vantung le leitungah a om na khempeuh, kha thu tawh kisai vangliatna, tote, mi ukte, aana neihnate a kipan a kimu thei hitaleh, a kimu thei lo hitaleh, na khempeuh Pasian in amah zangin a piangsak hi. Leitunga kipanin huih laka a om khempeuh dongin Pasian in Khrih adingin amah mah zangin a piangsak hi. Na khempeuh khat beek a om ma-in amah om khinta a, amah tawh a kipawl manin na khempeuh ama mun sansan ah hoihtakin a om thei hi. Na khempeuh amah a lian pen ahih theih nadingin amah pen pawlpi ahi, ama pumpi lutang hi a, pawlpi nuntakna a kipatna hi a, sihna panin a kithokiksak tapa cil ahi hi. Tua Tapa in Pasian pianzia a kimin a neih nading Pasian mahmah in a sehsa ahi hi. Pasian in a Tapa zangin na khempeuh ama kiangah a kaihkik ding a sehsa ahi hi. Tua ahih manin singlamteh tungah a Tapa a sihna hangin amah tawh kilemkik theih nading hong omsak ahih manin leitung vantung a om khempeuh ama kiangah a hong tunkik ahi hi. Tuni-in ah Jesu pianzia, Jesu hihna a bukimna limtakin ah kitel khin. Tua leh nambat khatna gen ni, guai na ciamteh la, thu li bek om ding maw, limtak na na ciamteh le uh cin. Nambat khatna bang gen nuam ka hiam cih leh a neu 15na ah, a neu 15 hong lak kawm un la maw, den ciang sim kik ni in ah. Jesu pen Pasian lim le mel i muh theihna, i muhkhiatna ci ngiat ei. Pasian kua hiam cih a mu zong om lo, Mosi bangin ah khatvei aman a vangtang bek a mu, mate tua nangawn pen amau zong tanget ngam lo uh ahi ve. In ah tua khit takteh Jacob bangin ah vantung mite tawh kilai in ah tua a lelh, vantung mite in ah tu-in ah hong khahtan khuavak ding ta e cih takteh a nuai-ah at suk in ah Jacob in ah Piancil sungah Pasian ngiat tawh kei mahmah ka kilai a, ka si kei hi ci mawk ahi ve. Tua zah a vanglian mah tawh Pasian. Pasian pen kua hiam, a mel bang ciam cih pen a kitel het lo ahi hang, Pasian kua hiam cih lim le mel in ah limtak i muhkhiat theih nadingin Jesu pen leitungah hong pai in ah tua pen Pasian lim le mel i muh i tel sitset nading ci ahi ve. Tua ciangah Jesu a mute in ah Pasian a mu ahi ve. Jesu a neite in Pasian a nei ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian lim le mel i muhkhiat nading Manglai ah hong kician zaw khat ing maw. In ah khat veve ei a tom mahmah, Manglai a sau mahmah thei maw. Tua ciangah, tua ahih manin ah Jesu pen maw, Jesu Khazih pen Pasian lim le mel i muhkhiat theihna le tua khit takteh bangci a kipiangsakna khempeuh sung panin ah amah pen bangci a masa pen, a kipiang masasak pen hi cih pen Paul in a gen ahi ve. Na khempeuhte pian man amah piang ahih ciang amah pen a piang masa pen, na khempeuh leitungah a kimu thei ahi zong kimu thei lo tua khempeuh lak panin ah a piang masa pen, khaici masa pen hi ci-in ah Jesu pen tua banga na na gen ahi ve. Tua ciangah Jesu pen i up ding dan khawng hi dan ah, aw Jesu pen, Jesu a kicih nak leh tuni-in ah, aw Pasian lim le mel ka muh theihna, mah tawh ka muhkhiatna, tua khit takteh na khempeuh kibawl a, ahi zongin ah amah pen a kibawl masa pen, tacil, mah tawh a diakin ah tua pen hi cih pen a diakin ah, na a kibawlkhia a kici khempeuh lak panin ah amah pen a masa pen hi ci-in ah na na gen. 15 i sim kik vat dia le, a neu 15na sim kik vat ni maw, na na ciam vo, na na ciamteh vo le guai. Tua i kigen teng pen hih i limtak a hilhcian ahi ve. Khat, nih, thum sim kik ni le. Khazih pen a kimu thei lo Pasian lim hi a, a kipiangsak khempeuh lakah tapa upa pen ahi hi. Tua ciangah Pasian lim hi ci ahi ve, nambat khatna. Nambat nihna ah a kipiangsak khempeuh sung panin amah pen a masa pen, maw tawh, amah pen a piang masa pen hi ci. Hih tengah Paul in ah Kolose te in ah Jesu pen neu ngaihsut ta, dau ngaihsut, a min bel thei uh. Ahi zongah Jesu pen a piangsak pa zong hi kei, a piang masa pen zong hi kei, tua bangah amah tuamtuam a tua a ngeina khawng tawh gawmgawp un ah Jesu pen a koih nading mun vua koih nawn lo ahih ciangah, Paul in ah tua bangah a na hilhcianna. Nambat nihna ah, en ni le guai. Jesu Khazih pen hih tengah a piangsak pa le tua khit takteh na khempeuh a kem a nei pa ahihna limtaka hong gen ahi ve. In ah Jesu Khazih pen tua na khempeuh pen amah ngiat a piangsak pa. Tua khit takteh bek tham loin tua na khempeuh pen amah nei, a nei a kem pa maw tawh. In ah a control ahih kei leh amah pen limtaka a kem, a nei, a uk pa hi cih pen limtaka Paul in a gen ahi ve. Tua ciangah Jesu pen en singlamteh tungah a si, a si hong luangin ei mawhna mai cih ziau khawng bek a kikoih in ah ama hihna taktak limtakin thei leng Pasian min a diakdiakin a la khawng a kisakte tua Jesu min a kilawh ciang bangin tua Jesu hihna taktak phawk lecin mawm na khut lap ding khawng na van hong zang mahmah ding ahi ve. Amah liansakna khawng nuam mahmah ahi ve. En tel mel lo a khat veivei la khawng sa i ciangah tua hangin ah tua le guai hih tengah Jesu pen a piangsak pa ahihna le na khempeuh a nei pa, na khempeuh a kem pa ahihna tuni-in ah Lai Siangtho hih tengah a diakdiakin ah, 16na ah hong gen ahi ve maw. A neu 16na hong lak maw le sim khawm leuleu ni le guai. Khat, nih, thum. vantung le leitungah a om na khempeuh, kha thu tawh kisai vangliatna, tote, mi-ukte, aana neihnate a kipan a kimu thei hi ta leh, a kimu thei lo hi ta leh, na khempeuh Pasian in amah zangin a piangsak hi. Amah zangin, tua ngah amah pen a piangsak pa maw. Tua khit teh a banah leitung a kipanin huih lakah a om khempeuh dongin Pasian in Khrih adingin amah mah zangin a piangsak hi. Tua ciangah Jesu lo tawh i tutphah neng khat nangawn a piang lo. Jesu lo tawh singkung lopa khat a piang lo. Jesu lo tawh na khat peuhpeuh ganhing piang lo. Huih laka om kimu thei, kimu thei kei ta leh piang lo ahih takteh Jesu tawh na om kei leh bel nang pen a taktaka man nei lo na hi. Tua ciangah Jesu na neih nak leh na khempeuh a bawlpa, na khempeuh a neipa, na khempeuh hong kipatna pa a nei mawk na hih takteh, sum le pai mi muh nei kei kha mah ni teh Jesu na neih leh na khempeuh a neipa na hi, a neinu na hi. Tua ciang Jesu neih ding pen thupi ngiat ahi ve i pawlpi sungah. Halleluiah. Jesu a theite bek hi loin Jesu a nei ngiat dingin Topa nong hehpih ta in. Halleluiah. Innkuan sungah zong Jesu nei ngiat ding e. Jesu pen theih citak kithei pongin ahi zong kinei lo. Tua ciangah ken bankat khat hi tengah kei min om dingin ah, va zang o hong ci pong mawk lengah hua tengah na min khat ahih kei leh ka zip code khat, ka bang khat, ka password hong thei, hong gen kei leng zang thei tuan lo ding na hi ve. Card cih bel thei na hi ve. Ahi zong nang na zat theih ziahziah nadingin ah tua card na neih kul a, tua card sungah zong sum a om kul ahi ve. Tua pen nang na deih dan a, na deih zahzah zek thei na hi ve maw. Tua bangmah a Jesu pen i theih ciang maimai tawh card nei hi pen bankat hi ve aw, lei thei di veng cih pong tawh hi lo in ah, en tua i zat theih nadingah i neih kul ahi ve. Tua ciangah tua Jesu pen tuni-in ah nang mahmah in ah, mimal in ah na neih nak leh tuni-in ah a thakin ah nisim nuntakna ah khat veve i patauhna khong tampi tak hong veng ding ahi ve. Tua ahih manin ah Jesu pen na khempeuh ama tungtawnin Pasian in bawl, ama zangin bawl, tua khit teh na khempeuh a pianna, na khempeuh pen ama ah ci-in ah Paul in ah Kolosete pen Jesu kua hiam cih pen aman limtakin meihset. Tua ciangah ei Kolose tangah Cross AG te zong tua bangin ah Paul in eite tungah hong hilh cian ahi ve. Tua ciangah a nungah i om zong, a mai-ah i om zong, koikoi i om zong, Jesu pen tel sawm ngiat ding. Jesu kua hiam cih pen limtak, thuktak, zaitakin ah, ama hihna na tel zawh kei leh zong maw, a tawpna maw, up citak up ziau lecin. Pawlkhatte in ah ama hihna tel sawm lua ahih ciangah tua pen um thei lo zaw sawp e. Jesu pen up ziau khong thupi mahmah hi a guai, ama hihna Lai Siangtho gen khong up citak um suk lel leng maw, lem pen hi. Tua ahih kei leh, kankal leng, tutunga ko nupa, sianu in ah, sawt pek a hong dot hi mah ahi ve, ka peichak hong khat ciangah zong hon khatin hi sa mah ing a ci tawh, a na phi sian tawh bang hiam cih leh, sianu in ah, i lutang nat ciang zatang ne, a koi pan a lutang na kizuansak hia, i gilna zatang ne, gil lam zat tawh, a koi a kuan na na hawm kawikawi hiam a mun tek a, nong dawng thei diam ci mawk in ah, tua pen dawn hak kei in ah. Tua leh, Pasian sep pen a lamdan dan mah hi takpi ahi ve. Gentehna bangin ah lutang na in ah i tawk khawng za tuisun pom maw kisai lo mah tawh. In ah cih bang mah tawh. Khatvei, mun khat ah zato ka va pai leh gilna in ah a taktak a tua gilna i cih pen en a bang hiam khat khawng hi pah leh kilawmsa in ah. A tuam khat hong hih uh in ah tua pen um mel lo a, amau zatui hong piak pen ka nek a ka om kei pong maw leh dam pong maw kai ve maw. Ahi hangah en i telh lo hangah a sep dan ding pen Topan thei. Tua leh i si sung pana i site pen leuleu sianu dotna ah, ama dotna ah phi cih bang hi sam lo in ah, i si pen a thupit zia, DNA a kici i si i sa maw, tua a thupit zia. Gentehna bang natna khat peuhpeuh a zon ciang vua i si la uh ahi ve. Tua i si in ah gentehna TB i neih leh zong lak mawk e. I sin i tuapi kal khat nangawn pen a na ding pen, i si mah tawh kizomsak uh ahi ve. Gentehna bang natna, AIDS cih khawng bang a paw mahmah lai-a pen si mah la uh ahi, a si siang maw siang lo cih bang. Tua khit takteh natna kici limlim pen si la pong uh ahi ve. Tun siavuante ka va pai leng si thawl, a thawl pipi mah tawh zatui sut pi nih le thum a la uh ahi ve. Tua pen i si in ah natna om le om lo a gen mah bangin ah, tua i nek i dawn khempeuh pen zatui hi ta leh, nek le dawn hi ta leh, i si i sa lak om in ah, tua pen Pasian in ah amau mun, amau sel tekah a na hawm sawn dingah i sisan pana amau mun tekah na na puak ahi ve. A thanemte, a thanemna mah teh, thahatna vitamin ahi zong, i si i sa pana tua zatuite pen amau mun tekah zuan ziahziah ahi ve. Tua le guai, i si i sa in tua bangin na sem ahih leh, tuni-in ah Jesu Honpa le Gumpa in sangin tua Jesu na neih leh, na kitangsapte pen nang na thei kei zong, na khuakin a tawk kei zong, tua Jesu in ah na sungah om khin ahih manin na kisapna, damna na kisapna, natna ahi zongin ah, ahih kei leh sum le pai na kisapnate tua Jesu sungah na khempeuh om khin ahih takteh a man thei in ah, a man koi pan a pia ding, bang cih ding pen tua Jesu in a sungah amah pen a tua na khempeuh a sungah om pa ahih ciangin a man a kisap hun hun a hawm ziahziah ahi. Tua ciang Jesu neih khawng pen a thupit dan, i kha bek suahtakna ding lo, i taksa mahmah zong lei thupha van thupha i ngah i zek ziahziah nadingin ah tua Jesu pen i sungah kipsak mahmah ding, munlasak ngiat ding, amah pen nei ngiat ding, amah pen telsawm ngiat ding. Za a za na telsawm ding bel hai lawh ding. Pasian thu khawng maw za a za telsawm ngiat kei o, hai lawh dingin um lo semsem ding ahi ve. Tua ahih ciangin mun khat ah a stay gen leng kithei kei in ah, amau khawng in zong khat veivei i live khahna khawng en thei takteh, mun khat ah ei mi papi khat a neu lai-a piangthak ahi ve. Hong gol ciangin Malaysia a tun ciangin tua pan a tawm khat pa cih a om ciangin a ganhing zong a pa om le a nu om ahih takteh, mihing khawng zong e pasal om in a numei om. Hih pen nu le pa cih a om den ahih takteh, Pasian om ahih takteh, nusian om ding ci-a a kankan leh lawmpa man lo maw kai ve maw. Tua ciangin Pasian om ahih teh nusian om hamtang ding cin, kei pen nusian a um ing ci maw kai. Nusian tu dong a buai kei khat a mai ve. Khatvei a siate khat uh tawh kiho-kha in ah, tua a siapa in ah, ka lai, khatvei hun ka zatsak leh na sia ei, leitungah Pasian om pen nusian om hi lian ding hi ci gen lian ci ahi ve. Tuate Pasian ten sun a a kimuh leh nusian pen zanin zong leng kimu ding hi ci lian ci mawk ahi ve, cih bang a. Tua ciangin ei mi nangawn minam dang hi nai lo, tua dan a na om ahi ve. Tua ciangin Pasian pen tuni-in ah upziau theihna cih khawng pen thupha ahi ve. Upziau theihna maw? Upziau theihna, Topa i up theih mel kei leh khat veivei a ti sei khawngah i va kansopna, Topa upziau theihna hong pia in i cih theih ding khawng thupi hi. I biakpi in khatvei i kam mahmah tawh guai pulak dih ni, Topa nang kua na hiam cih upziau theihna hong guan in ci ngiat dih ni, thum vei, khat, nih, thum. Topa nang kua na hiam cih upziau theihna hong guan in, khat vei lai. Topa nang kua na hiam cih upziau theihna hong guan in, khat vei lai. Topa nang kua na hiam cih upziau theihna hong guan in, khutbetna tawh khat vei kipsak dih ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh Jesu sungah na khempeuh om bek tham lo-in ah Jesu pen na khempeuh hong pianna pa, na khempeuh amah lo tawh Pasian in bawl vet lo cih ciangin amau pen na sem khawm, om khawm, pum khat sa khat suak cih pen limtaka Paulu in ah na na gen ahi ve maw. Kei pen ka Pa tawh pum khat hing a ci kilkel Jesu ahi ve. Tua ciangin ah hih tengah Jesu i hihna, amah kua hi taktak hiam cih pen a neu 16 in ah limtakin hong gen. Nambat thumna ah Jesu kua hiam cih pen Paulu in bang danin na na gen hiam cih leh, nambat khatna ah na khempeuh a kipatna le a diakin pawlpi tawh a kizop dan Jesu maw. Pawlpi pen ama pumpi ahih manin tua pawlpi i lutang hi ci ahi. Ei Zomi ahi zongin a pawlpi tuamtuam bang hangin keke kuankuan a, bang hangin a kibehlaplap a pawlpi buai muaina tamtam i cih pen a thupi in vai tuamtuam om mah. Kei bang ka ngaihsutsut takteh vai dangpi zong hi khol lo. Pawlpi sungah thuneih nop luatna a tamteh, upa khat in zong thu nei nuam kei pongmawk. Jesu pen lutang a kikoih thei lo, tua hang ahi a tomin. Pawlpi khat phut phei pong ding, ken uh kha sum sang phei ding. Pasian sapna om om lo cih zong kithei lo. Tua khit takteh pawlpi khat vai leng ken hua tengah ko pen a pawlpi kipan kai ciang ken thu nei pah ding cih khawng tawh pawlpi kiphun ahi ve. Tun zong a sawt lo khawng a, Atlanta khawng zong na ngaingai le ciah sawt lo a pawlpi thak khawng hong om ding dan le kilawmsa kai ve maw. Na en en leu cin hong om ding ahi. No zong zaza ding maw. A tua pen a makai a kuakua teng hih leng pen a keimah hi tengah kei thu mah tangtung en a ci a tua dan a paipai ahi ve. Tua cianga nung in ah, koi koi khua hia khat a zong a thakna na om leuleu in maw. In ah tua cianga Jesu pen pawlpi i lutang ahihna taktak kitel lo. Kithei in ah Jesu pen kiliansak pen lo a gen nuam hi ing e. Lutang cih cianga lian pen, liansak pen, sangsak pen, thupisak pen ding cihna ahi ve. Lutang lo a bangmah kinungta thei lo maw. Tua cianga hi tengah Paul in tua pen na tel lua ahih cianga pawlpi na ci pah ahi ve. Kolose pawlpite aw, no buaibuaina pen Jesu pen na lutang uh hisak un. Pawlpi cih nak le Pasian tawh kizom ding cihna ahi ve. Halleluiah. Pawlpi cih nak le pen u le nau i tam man khawng hi lo. Beh le phung ai kei le tua i pau i ham bek cih khawng zong hi tuan lo. Pawlpi ahih nak leh pen Jesu Khazih tawh a kizom ngiat pawlpi hi hamtang ding cihna hi ve. Pawlpi tampi tak a mi in tam in ah lu nei lo a a om melmal pawlpi tam mahmah hi ve. Lu nei lo pawlpi tam mahmah hi ve tua pen. Na e kan kan leu cin lu nei lo pawlpi bel hi mah, a pum gol keka mah, a khutme khawng zong tam mah, a khe zong muanhuai mah, a zong a lu om lo pawlpi tampi om ahi ve. Tua a lu om lo kuate hiam cih leh Jesu Khazih ahi a pawlpi vuah a lian pen sak lo, mun a pia lo. Jesu mah thupi pen ei, hih pawlpi a pankhia pawl Jesu mah hi ei, hih pawlpi Jesu ahi a ci lo pawlpite cihna hi ve, lu nei lo pawlpi. Tua ciang Cross AG pawlpi pen koikoi kua pastor om zongin ah Jesu a liansak pente hi den ding. Halleluiah. Upa i zong, nautang i zong, a kuakua i zong Jesu pen a liansak pen pawlpi den ding. Jesu mah credit pia den ding. Jesu mah pahtawi tawi ding. Halleluiah. Tua cianga Johan in tua khatvei na na tel luai cianga aman a lai-atna ah Jesu kampau na na ciamteh lian in ah, kei hong kilaptoh laisiah, hong kilam toto photphot leh, vantung lamah kei hong kilam toto phot leh, minam tuamtuamte ka khephungah ka kiangah ka kaikhawm ding ci ahi. Tua ciang thupi ziau in ah bang hiam cih leh pawlpi khawng a nop pen nading Jesu pahtawi tawi ding, Jesu liansaksak ding. Innkuan khawng zong tua mah ahi ve. Jesu a thupi sak loh manin khat veivei paten a kei a lian pen, nuten zong, taten zong kei pen ka kum cing dita, kei pen a tua citia no tawh kisai lo cih dana Jesu i liatsak loh takteh nu le pa kal, ta le naute kikalah buaina om to in ah a tawpna ah innkuan sung ahi zongin a buaina tuamtuam om ahi ve. Jesu pen sang na kahna zong naupangte liansak pen ding, na i sepna zong liansak pen ding. Kei pen ka nu ka pate Christian, ka nu ka pate Pasian nasem, ahih kei leh ka nu ka pate pen amau tua in ah ko pen ci pongmawk ding in ah nang tua Jesu na na liatsak theih kei leh koikoi ah, koikoi na tung zong a nang pen a mawkna hi lel mah tawh. Leitungah pen a mawkna hi lel, na khat peuh zong siam thei. Nang pen Jesu na liatsak pen kia Jesu na neih kei leh a mawkna hi lel ahi nuntakna. Tua ciang a tawpna nang le nang leitungah kuate lungkham in amah le amah kithah sawm hiam cih leh Jesu a liansak lote din ahi. Jesu liansak den lecin nang le nang kithah sawm nopna, nang le nang sih nopna khawng hong lut ciangin ah Jesu na liansak kha hiam tua hun takteh? Jesu pen liansak pen. Tua ciangah Jesu na liatsak pen nak leh na ma bin hun takteh aman kamau hong sak thei ci lametna aman hong guan ahi ve. Na dam loh ciangin zong damna aman hong guan thei cih pen aman hong guan ahi ve. Na dau a pai het loh ciangin zong dau pai theihna aman hong pia thei. Ama khut sung, ama sungah na khempeuh om. Ama deihna bang nungta photphot ning, ama deihna bang kalsuan photphot ning a ci teuteu innkuan bangkua mimal pen Jesu in ah mun la ahih manin ah koikoi a tung zongin ah a kisap bangbang tua Jesu in ah support, a kisap bangbang tua Jesu in ah sik, a kisap bangbang tua Jesu in pia. Tua ahih manin ah Jesu pen liansak pen ding hi hang. Halleluiah. I pawlpi sungah, i innkuan sungah amah pen a kipatna. Tua le guai simkhawm ngeingai dih ni e khatvei. 17 pan 18 sim ni maw. Ina Kolose a lian 1 a neu 17 pan 18. Hong lak vo le, i vekpi in simkhawm ngeingai ni e le. Ko le, i vekpi in ah sim ni, khat, nih, thum. Na khempeuh khat beek a om ma-in, hih tengah khat beek a om man bangmah bangmah a om ma nangawnin, hih tengah a banah sim ni le, amah om khin ta a, amah tawh a kipawl manin na khempeuh ama mun sansan ah hoihtakin a om thei. Hih tengah zong a thupi mahmah. Tua Jesu tawh na khempeuh hong om takteh hoih thei in kip thei pan ci mawk ahi ve. Hih tengah a thupi zia. Tha ngah peuhmah ka hi ve hih tengah, amau mun ah ci ahi ve hih tengah. Na khempeuh ama mun sansan ah hoihtakin ah a om thei hi. Jesu hong om ciang khawng bek a hoihtak a kiom thei ahi ve. Kiptak a kiom thei ahi ve. Tua ciangah Jesu ngiat lo tawh pen a piang dih lo. Ka la nasep kei kuankuan zo peuh leng ka bil cing ding. Ahih kei leh, ko pen pil mahmah le lai khawng sim in a homework khawng bawlbawl le ung, kei pen engineer suak ding, doctor suak ding khawng ci kei ung. Jesu lo tawh na pil khak ding lauhuai zaw ahi ve. Jesu lo tawh hai milmil khat pen uknop zaw in, Jesu lo tawh a pilte ahi ve, a buaihuai mahmah maw. Innkuan bangkua sung khawng Jesu lo tawh, pawlpi sung khawng khangnote Jesu lo tawh nong siam khak uh le tua pen lauhuai mahmah ding ahi ve. Jesu lo tawh nong pil khak uh le tua pen lauhuai mahmah ahi ve. I pil le zong Jesu hanga pilte hi ngiat ding. Halleluiah. I siam le zong Jesu hanga siamte hi ngiat ding. Amen. Tua ciang i neih le zong Jesu hanga a neite hi ding. Jesu lo tawh a haute khawng maw, leitungah kithuak lah mahmah hi. Jesu nei mel lo a, ei Zomi sung khawng zong online khawng hong papa kiausak i cihte khawng a taktak a Jesu khawng thupi sak lo teng mah hi. A gei khawng va om le uh cin ah tep le muam khat a nam veuveu teng mah hi le lai. Online khawng bel hoih, kihoih siasua tek maw kuakua. Hih pek mah bel ka laisai. A nek a dawn khawng, a khaini tuibuk za khawng bangmah hih ken cei, a kici pong hi inah. A taktakah Jesu lo tawh hauhna khawng pen khat veivei pen mi a ding van gik suak ai. Pilna khawng zong tua bangmah. Tua ciangah i neih i lam, tuninah i pil i siam ciangin Jesu bek tawh hoihtakinah kiom thei ding ahih manin, tuninah na innkuan bangkua sungah tua Jesu bek mah tawh tuninah kilamin tua Jesu sung bekah om inla, tua Jesu mahmah zong na sungah a thakin a omsakin. Amah pen a banah sim ni le guai, 18na hong lak kik vawh leh. 18na maw? Kei le khat nih thum. Na khempeuh ah amah a lian pen ahih theih nadingin, lian pen lo thei cihna hi ve, teng a ngaihcia, ahih theih nadingin ci ven maw? Tua ciangah nang na liatsak pen leh hi thei, liatsak pen kei leh amah pen a na kiam hi loin, nang innkuan bangkua sung amah lian lo pen thei ziau lo. Tua ciang hih pen a khiatna nei mahmah hi ve. A liat pen theih nadingin i kigin ding om pah hi ve. Na innkuan bangkua mimal pawlpi sung a liat, a lian pen, a sang pen i munah i koih theih nadingin bang en sem ding hong om ding hi ve. En ni le guai, hih tengah a banah sim dih ni le khat nih thum. Amah pen pawlpi ahi, ama pumpi lutang hi a. Pawlpi pen Jesu i pumpi ahi ve, tua pen i theih ngiat ding. Tua ciangin ah pawlpi bawlsia dinga a pai Paul uh pen, Saul pen, tua hangin ah Kha Siangtho vangliatna in kap in ah mi a pianthak ciangin kilawng ziau a, dam a, ahih kei leh piangthak a, awlno takin ah Jesu khephung, Jesu huang sung tung thei. Pawlpi bawlsia thu um mite pen pawlpi, Jesu pumpi vive ahih manin ah pawlpi a bawlsia dinga a paipaipa pen hong pianthak ciang zong thuak deuh ahi ve, a mit khawng hong tawm a tawh, ngalip dan khawng khak bangmah mu thei lo. Tua ciangah pawlpi khawng gen siasia lo ding, makaite khawng. Pawlkhatte na Facebook khawng lai khawng suah ziauziau. Koikoi ah i om zong maw, na nasepna company ahi zong, pawlpi ahi zong, hawmthawhna khawng at peuhmah kei uh. Tua bang mite ei pawlpi khawng a kihel ngiat lo ding. Ken bang a kuakua pawlpi dang ahi zong tua bang khawng a i om ngiat lo ding. Pasian in deih lo. Tua bang mite maw Pasian min zat suak ngei lo ding. I kisik kei leh state dang khawng ahi zong awl lai. Pawlpi khawng ahi zong koikoi a makaite khawng gensia lo ding. Pawlpi gen i cih pen gentehna kei a ne chet bang a gen a, a na mu a, a na gen a om zenzen leh a lauhuai mahmah. Jesu pawlpi, Jesu pumpi a kigensiatna hi khinkhian e pawlpi. Tua ciang pawlpi khawng pen tua za vang nei a ngaihsun kheukheu ding e guai. En bel tua hi lo. Tuate makaihna lel. Khatvei mah ka bawlung suihpihte, khatvei mah exercise ka kuanpihte le cih dan khat a pawlpi khawng kimu thei. Pawlpi pen Jesu pumpi cih a tel sitset dingin Topa'n hong hehpih ta hen. Halleluiah. Bangzah takin ah na kha mi zong pawlpi khawng pen Jesu pumpi cih a na san theih nai kei leh nang kha mi na pen nang a dinga kha mi, mi a ding kha mi nai lo ding ahi. Tua ciang pawlpi khawng maw, pi ngaihsut ngiat ding, na piakkhiat ciang zong maw Jesu ka piak hi. Jesu pumpi a na a va khia hi ing na cih theih kei leh na lungkimte sawm a khat khia ding, na kim lohte khia lo ding hi ziau na. Tua ciangah pawlpi khawng maw na piak bangbang khawng, aw Jesu pumpi sungah kei pen Jesu pumpi a zemzem. Gentehna bang pak, tuni bang pen pak bang na sia mahmah, U Dim bangin a vision a kei bang koih nuam e. Tuni pen Jesu pumpi ken a va zem mate a muksan za a va hih zong hi thei e. Jesu kilawm nadinga muksan za nuh cih sehsah dan in bel na pah kei un la maw. Ka gen nopna Jesu etlawm nadinga a khut cin a khe cin a puan a silh a ten khat a puahpuah a zemzem ing cih pen pawlpi khawnga na lo a pina, pawlpi khawnga na piakkhiatna, pawlpi khawnga na sepkhiatna, kuan kha sum piak cih lah hi lo. Subu dong khawnga naute cin a lianga nusia tai fanfanin a kuan vak cih lo hi lo. I pasalte nin tun ciang na tawng lailai. Pa a tang ngah lo. Ahi zong hong kimuhpih lo, hong kimuhpih ding thu khat in ah, nang pen Jesu pumpi a zemzem. Hih pawlpi pen mite na tua pawlpi maimai, tuate makaih mai a cih hang, nang Jesu pumpi a zemzem, a puahpuah a zunzun na hih lam Topa'n a thakin hong telsak ta hen. Halleluiah. Thungen pai kei pawlpi cih khawng pen khena khat zong na om thei, bang na om khat thei. A kua teng a gilkial dangtak a, pawlkhatte a citak vanglakte bangmah kini lo pai ciam maw. A dam lo le a tuamtuam khat le nih khawng in bel, Sia Thang khat hon in bel gen se ven maw. Antan thunget kipai semsem, thau semsem ci se zen in. Biakinn pai ma pen pongmoh lutang cia khat vel phot ci maw kai ciam. Tua cia khat vei a Sia Nun moh hon khat pen sabuai tungah hong koih ahih ciangah, a tua Sia Thang Khan Thawn gen ka bil kha za kai cia ka nuih za lo laitak kai ciangah gol thei sau thei lai ciangah nuai lutang cia cia hi mah. Tua cia ka gen nopna ah pawlpi ah i kihel limlim nak le Jesu pumpi a puah a zun a kem. Tuni in ah a kisap bangbang kei pen tua Jesu a dingin ah a semkhia nu, a semkhia pa hi ngei a ci dingin Topa in a thakin hong hehpih ta hen. Halleluiah. Tua ciangah Jesu a dingin ah tuni in ah a semsem. U Dim in ah, hih tengah pa kong hih kei in ah, ko bang hih tengah la lem kei e. La lem kei in ah amah pen hih tengah buai kei. Amah pen buai kei in ah ko hih tengah la lem, amah pen nga phet lo veve, vul ningniang, vul ningniang in ah tu kei. Tu kei in ah hong hi ci et zel, numei note khawng hih tengah la lam, a ngak loh ding lah, a ciahsan ding lah, a tate a kha ding om ta lo. Amah pen vul kei in ah, aw, a muh khat bel om in ci mah ta sem zo. A cina kei a hong pai ai ve, hong zem kei. Tua ciangah amah bang pen vei lo mahmah i ciangah kei bang khat veivei, U Dim aw, na sum bei lo ding khiam in ci leng, tua cih bang om thei lo. Pawlpi cih khawng pen a hing biakpiakna ngiat ding, a hing sitsa suang ding a ci lian. Ko unau bangah kivik zelin, kei bang khat veivei amah hehpih nuam khawngah tua i bahia hi i pam maw, i inn i suhte khawng ken khat veivei zial le vei a hua khawngah a etlawm dia, video a etlawm tua mai cia ken na tung zelin tuate bang khat veivei hua lam building khawng na na hepsak zel. Hong a na lo zong sa ing, kei bang khat vei zong citak zong a ko koi mawng na hia ka cih leh lawmnun pen a hing biakpiakna pen a hing vive koih ding ci lian. Kei zong bangci dawn kei hiam cih leh, phamawh kei ei U Dim, nong piak zawh lai sia bel a kinuam hi ei, hong piapia le lo a hing vive ci. Amah zong vei mahmah ina. Ka gen nopna aman zong Jesu pumpi a puahpuahna khat, a mitin a kha mit a muhna khat om ding ahi ve. Tua ciangah aman zong tua a muhna khat om e. Tua ciangah aman tua banga hong hanciamna tungtawnah Pasian in thupha pia ahi ve. Ina zong hong damsak dih, tuna a dam het lo hang maw, khat vei ciang na na dam dih hi. Gen nopna ah tua bel thu khat ci ni ina, tun zong en ngel in ciang kikhop zawh lo hang maw, amah bel i kikhop nam le hong en tite hi na. Tua ciangah bangbang ahi zong ina tunin hih mun sanah i gen nop ina pawlpi pen i theih ding ina thu nih bek gen hang e. Nambat khatna ah Jesu pumpi cih pen nambat khatna ah mangngilh lo ding. Halleluiah. Tua khit takte nambat nihna hi, nambat pi lina ah, nambat pi thumna ah i gen nop ina na khempeuh a kipatna cih pen thei ngiat ding. Jesu pen hih i theih nak leh guai kidau ngaihsut lo ding. Pawlpi limlim ah Jesu. I tate zong gen tangtang ding e. Kong gen zel vel khat vei i biakinn i kawm lai-a CIBC William a kici kum 85. I tanote biakinn kawmna tutpha tungah hong sam e. Kei hun zang dek la hong sam khia. Pastor Bung hong pai. Na taten uh supervise lo hi uh teh, uk lo hi uh teh ci lian. Hun zang dinga om chengcheng lawm mahmah lai hong kai khia pei di Bangkok ke. Hua lam building tun cianga a kong hon lian leh i tate tua siamahte zong khat zong na om lo. Tutpha tunga tua biakinn hua a niam pen i hih lai. Tutpha tunga diang ziahziah uh a tutpha khong keksak khat bangin tua a bang e hih tua, okay te hi lo, concrete te hi lo ina. Sui vang e kai ve, sui vang ina pi khat khong om deda. Hong ban kok, en in, en in. Ken bang ci kei hiam cih leh, Uncle William aw, a bei zaza hong din ding hi ung. Kei tun hun zang dih ta. Ka cih kei hang hong khah nuam nawn lo. Ka mai a heh luai cianga tua tutphah e, sik tutphah ka la theite. Putek dingin hat sang hi. I hehte bel a kihat hi mate hong kuai kawi in a nuai peuhmah. Ka lai sawm zawh tuak kei veng e hong kuai mawk tak ci ke. Kuai kawi mawk ve putek. Heh lua san ke. Mikangte heh le pen a ngo mahmah i ven maw. San ceu lian ahi ve. San lian hi. Mikangte a san nak le nak heh lo tau hi. A lungdam luat le zong hong san ding uh maw. A san tua le hong gen khat pen ka sih dong ka mangngilh lo ding khat gen kha e. Bang ci lian hiam cih leh, na muhna ah hong ci lian ahi. Na muhna ah hih pen bang. Na muhna hih tutphah pen tutphah zong tam man lo kha ding. Ahi zong na theih ding un. Sum tua zah bawl un, bawl ziau un cih sang na tate uh na gen ding pen, hih pen Pasian pumpi, Pasian inn, Pasian a cih na theihsak ding uh tua thupi sa zong ci ngiat in tua pen mangngilh thei lo kai. Tua hanga man khawng a kikap khap cianga pawlkhat ten pen, naupang om mah kicina. Ina sih hehna khawng zong khat veivei tua na na hi le lai ve. Kizan delh mate ma la tai hat ta. Kipha lo. Ka gen nopna ah bangbang ahi zong pawlpi tawh kisai a nak le Pasian a cih, Pasian pumpi cih pen a thakah i theih ngiat ding, a thakinah i theihsa ahi zong, na bel i theihsa ahi zong hong kitheihsak sak leh tua mah kip hi ei, tua ciangah a kihanthawn phapha ing. Halleluiah. Tua ahih maninah i vekpi in a guai khat vei ci ni inah, pawlpi pen, pawlpi lutangin Jesu hi a, na khempeuh a kipatna pen Jesu mah ahi hi. Ci ngiat dih ni, khat, nih, thum. Pawlpi lutangin Jesu hi a, na khempeuh a kipatna pen Jesu mah ahi hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah dih ni. Halleluiah. A tawpna le nambat lina maw guai. Tua le guai, a na ciamteh ta dingin a hong kician pian dingin zong lamen ing e tuni. Jesu pen hong gen nuam ing e, nambat lina ah. Pasian kicinna, Pasian bukimna, Pasian hihna khempeuh a kicinna ama sungah. Jesu pen tuni-in ah Pasian hihna bukimna khempeuh a kimna hi. Jesu cih a kihih a kimuh nak leh Pasian hih theihna, Pasian sep theihna, Pasian bawl theihna pen tua Jesu sungah a vek a za a za om cih pen a mu ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ciangah Pasian kicinna khempeuh tua Jesu sungah om ci-in ah Paul in ah Kolose thu umte kiangah gen ahi ve. A neu 19, a diak a 20 pen ei lai pawlkhat te ka et tak comma a om in ah 20 ka behlap hi in maw. Tuate tu a den a hih tengah hong om pen hoih mahmah mate, 19 a full stop om in a vek a kicing in ah 20na sim nawn dah ni in ah, 19na sim ni maw leh. A neu 19 i vekpi in khat, nih, thum sim ni lo guai. Tua Tapa in Pasian pianzah a kimin a neih nading Pasian mahmah in a sehsa ahi hi. Pasian in bang dan a seh? Pasian neih, Pasian hihna khempeuh a nei ngiat ding ka Tapa hi ei ci-in ah Pasian in a sehsa amah bek om ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian hihna neihsa lamsa, Pasian thuneihna ukna, Pasian vangliatna, Pasian hih theihna kici khempeuh, Pasian sep theihna khempeuh pen tua Jesu sungah a om dinga a seh ngiat. Tua ciangah hih mun sanah Pasian i hihna khempeuh pen tua Jesu sungah om teng ngiat. Tua ahih manin ah hih pen thupi mahmah. Tua ciangin ah tuni-in ah i gen thu li bek ahi ve. Tuni-in ah a bukim Jesu cih thulu sungah i gen in ah, nambat khatna ah Jesu Khazih a kici pen Pasian lim le mel i muhna le tua khit takteh bek tham lo-in a kipiangsakna khempeuh sung panin amah pen a masa penpen. Nambat nihna ah na khempeuh a piangsakpa le na khempeuh a nei a kem a ukpa. Nambat thumna ah pawlpi lutang pen tua Jesu hisak tawntung ding. Tua sung mah ah na khempeuh hong kipatna, hong piankhiatna, a kibawlcilna ama sung pan vive cih thei ding. Nambat lina le a tawpna ah Pasian kicinna, bukimna, hihna khempeuh pen tua Jesu sungah om ngiat. Tua ahih manin ah Paul in ah a buai tuptup ahi Pasian Jesu ahi kua hiam ci-a le Judahte ngeina khawng a na helh zau gawp Kolose khua le Kolose pawlpite, Paul in ah Jesu na pawlpi sung vuah, na innkuan sung vuah hih bang hih bang hi ci-in ah a na hilhcian mah bangin Cross AG pawlpite le online a kikhawm khempeuhte zong Jesu kua hiam cih pen tuni-in ah Paul in ah hong hilh ahi ve. Halleluiah. Lai hong khak ahi ve na innkuan sungah, i innkuan sungah. Tua ahih manin ah hih Paul laikhak pen tuni-in ah i pawlpi a ding bek zong la kei ni, mimal a ding la ngiat ni, innkuan a ding zong la ngiat ni. Tua ahih manin ah Jesu pen na khempeuh a kicinna, a bukimna ahih manin tua a bukim Jesu pen nang na neih nak leh nang tua a bukim Jesu hangin na khempeuh pen na kisap hunhunin aman ah hong sik ziahziah thei, hong pia ziahziah thei. Tua ahih manin ah tua Jesu a nei nai lote in ah tua Jesu muak ni. I ta i naute khawng zong maw, thu thei nai kei e ci kei un, na thunget ciang khawngin ah Jesu a sung khawng ah upna tawh guangguang ding na hi ve. Upna tawh guangguang ding. Jesu min tawh ka tapa, ka tanu piangthak zo, Jesu a sungah ka guang hi mai ci mai ding mah tawh guai. Gengen lel ding e, thei khol lo. Zan a mumung bang pen hih tengah hong om, aman zong a khiatna zong thei se lo ding, a piancil cih khawng a thei se lo. I guan dandan maw, i tate sung khawng na na om hi. Tua ciangah i guan dandan tek mah a kipau, a kisemkhia hi in maw. Tua ciangah na guan dandan mah hong gingkhiakhia ding ahi ve. Nang bang tam guan cih pen hih tengah hong om om ding ahi ve. Tua ciangah nang bang guang guan. Tua na guan dandan a Pasian thu tam na guan, na kiguan semsem leh Pasian lim le mel pen nang tung pana mite in mukhia semsem ding. Tua ciangah na guan bangbang, tua khit ciangah gitlohna bekbek na guan vang lak lecin maw, mite in ah tua gitlohna mah hong mukhia ziahziah ding ahi ve. Tua ciangah i guanguan dan bang hang hiam cih leh Pasian hihna teng pen Jesu sungah kikoih ahih cianga tua Jesu na kiguan nak le bel Pasian lim le mel mite in zong mukhia ngiat ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah a bukim Jesu cih thulu tawh tua teng a gen hi ni in ah, Topa in ah a thakin ah, i telsa, i zaksa, i phial zongin ah tuni-in ah a tel sem, a za sem leh, aw, Jesu pen hi mah ve e ci-in ah mite in a um kei zong a um zo ngiat. Mite in a zahtak kei zong a zahtak zo ngiat. Mite in koikoi a pawlpi a koihna khat om mah inteh, ahi zong pawlpi a kicih nak leh, aw, Jesu pumpi hi a pawlpi. lutang pen amah mah hi ei cih ngiat pen tuni-in ah thei-in, na khempeuh a kipianna le na khempeuh a neipa cih zong a thakin ah Topa'n hong telsak ding hi. Topa'n a thakin hong hehpih hen la, ama angvanna, ama hehpihnate a tang bek tham lo-in ah a zek ziahziah dingin Topa'n a thakin thupha hong pia ciat ta hen. Halleluiah. I vekpi-in dingto ni.